Yun, nag-ari ya naman kita sin tunga sako na bugas. Aw, tunga sako na bugas, tunga sako na baybay. Kay pag-ubat yun, mga padi, san bubutrap ta, sa durho, tunga sako na baybay, sa durho, mao man ang bubutrap. Duwa ka dupa, mga padi, hali sa bubutrap, imbubutngulan ta, padi. Kay yun na butngol, isasabit ta yun sa durho san abay-abay, sa durho san kawayan. Kay maski masulog, mahangin, diri kita iaawat. Ang lubid ta pa lang dun, mga padi, na gamit, numero 6, 14 dupa na lubid. Kay maluya ngani, mga padi, ang sulog, inaatrasan ta, sinasagwanan ta, ginagaudan ta, para umunat ang lubid, kay maluya ang sulog. Kay minsan, mga padi, masulugon, dagos, unat lang ini na lubid. Yan pakatapos, mga padi, pag-unat san lubid, pagtindi san lubid, iariya ta na ini na bubutrap ta. Ini na bubutrap ta, mga padi, wara lang ini paon. Babalikan ta lang pakalipas sin mga pira ka adlaw. Pakatapos ngani, mga padi, maiariya nato sadto na saro na bubutrap, kanhihon ta naman an iba ta na mga nakataon na mga bubutrap. Kay riparoon ta naman, mga padi, ang bubutrap ta, basi lamang may sulod na, makalibre naman kita, maski sa mga pangsuda-suda. Pagsentro ngani, mga padi, sa palatandaan ta, tulos ko na pinadayag sa iyo ang kawit. Kay kaipuhan, ipadayag ko muna bago ko ihulog. Pakalipas ngani, mga padi, sin mga pira na segundo na padalagan, tinamaan na ang bubutrap. Siyempre, mga padi, masapin muna kita sa kamot para diri malanit. Yun, mga padi, na gamit ko dun na pangsapin sa kamot, mao yun, mga padi, an interior san sa tricycle. Mga padi, kung gusto pa lang niyo maimod ang paghimo, ang paggawa san bubutrap, bisitaha lang niyo, mga padi, ang YouTube channel ko, Padi Pards TV man gihapon. Nan pinduton niyo, mga padi, ang mga videos. Yan, hanapon niyo didto, mga padi, ang paano nga ba gumawa ng bubutrap. Yun pa lang, mga padi, na ipapadayag ko na kawit, mao yun an 5 kilos na tingga. Ini man, mga padi, na inkakanikan ko na lubid san bubutrap, mao ini an numero 6. Yun, mga padi, ho, kangina kulay orange niyan, ho, kulay lumot na. Arawaton na ini nakataon, mga padi. Kay pakabatak ta sini, mga padi, iariya ta gihapon. Kaya naawaton ini sa irarom san dagat. Nan, yun baga, mga padi, ho, an bibutngulan ko, mga padi, ho, yan. Nan sisabit ko yun sa durho san kawayan para maski masulog, makusog an hangin, diri kita iaawat. Yan, siyempre, mga padi, batakon ta ini na bubutrap, kay riparohon ta, badi lamang makasuda kita. Mayad ngani, mga padi, kay may sulod naman, sigurado na naman sini ang pangsuda ta. Duwa na bungkang or kalintugas, bungkang or kalintugas ang pangaran didi sa Bulan, Sorsogon, ang naghalo sa pumiro ta na batak. Sa pumiro ngani, mga padi, na batak, may naghalo na duwa na kasag. Didi naman, mga padi, mayo na naman, kasag naman, mga padi, kadaghanan, kasag niyan ang nagsurulod. Pakatapos ngani nato, mga padi, makuha ang sulod, inandaran ta, kay iariya ta ang bubutrap, minsan sisagwanan ta, minsan iandaran ta. Kay kun medyo irog sini na makusog an hangin, mga padi, iandaran ko para maunat lang ang bubutrap. Kay kun nakaunat, mga padi, dani sini ang pagkawit ta sa otro siraw ta. Siyempre, mga padi, irog sini na mga padalagan, minor-minor lang. Minor-minor lang, mga padi, kay uunaton ta lang, titindihon ta lang ini na lubid. Pagtindi ngani, mga padi, pag-unat san lubid, iariya ta na ang bubutrap. Babalikan ta naman ini pakalipas sin pira ka adlaw. Entero ini na mga bubutrap ta, mga padi, pakabatak, ariya gihapon. Yan, batakon ta naman ini na mga dati nato na nakaariya na bubutrap. Badi lamang madagdagan ang pangsuda ta. Yan, mga padi, ho, mga kasag naman, kadaghanan talaga, kasag ang nagsurulod niyan. Sigurado na talaga sini, mga padi, ang pangsuda ta, may pangbangot pa kita sa kisil na langga. Yan, hala, mga padi, mga madi, hanggang didi na lang ang sa ako video, mga padi. Kung naruyagan niyo, mga padi, ang sa ako video, mga padi, pa-share man sini, mga padi, na sa ato video para magkairimod man san mga padihon ta nan mga madihon. Sa sunod naman pa lang kita, mga padi, mangibot, kay medyo malubog-lubog pa niyan, kay sige an habagat. Yun lamang, mga padi, salamat.